ka channel thir tu le ngai thatu zong te chi bai vek ule voi ni October ni somni pali sang ni somni pali ania US in khan lo tur po cholkar ni po du tolova tin coming US presidential election hian ngaiven a hlo zualin hemi chungcha hrelo na tam tak po omani khovel politics in lum le dan zirmi te chuan coming White House a thu tura zirin in do pui pathum na nuclear in do na ni bok chu a chuakin a chuak lo thayadi anti bokani a chan chu Donald Trump hi mizawina paphung lung tak kan tiang chi khanima se a president lai khan tun angaram le ram in do lui na ya thleng ngai lo pu Biden aron president sia North Korea chuin rau sanga la khovel mun sang sanga in do na le boina chuak zui ngalin tun an Trump toplama phei chuan khovel in do pui pathum na le chiat rup na kheng thei din huna adin phani anti bokani tin coming Democrat presidential candidate phei chu pu Biden aya nep zok le om nem zok hmeichhia ani le ngala ani a president ani vai chuan tun aya din mun chezok le boizo ka hian khovel hi om ngei don ani anti tin shilok tu then khat chuan Kamala Harris hi hupuan bo sakawlh chunga chuang hmeichhia kha ani ngei don ti dan soi bokani ilo thir haute ang tunlai zol nei te zinga za kai le langsal ber te zinga mi zol nei sadu sandar selvaras chuan in narna mu tan chu ti hian asoya the nation is at a crossroad kong pani oma chu kong in cross na lai taka chuan ram chu adinga kong cross in en tir chu du than na ni in kong cross ading chuan dinglama nge veilama zin kong izo don ti en tirani du than na dikan siam chuan dinglama zin kong an zo dona du than na diglawan siam ani ero chuan veilama zin kong an zo don ani ram chu pathian thu nei na hnuai da an du chuan ram huai tu tan ami than chuan thlang theya ani lo chuan hmeichhe pakhat sakawlh chunga chuang tur kuta an da thei bokani he thu hi thu pon bung som pasari chang thuma ta chang lia kan mu theya chuta chuan ti hian in zia kani chuti chuan ani chuan tharawin khalera min kalpuya tin pathian soi chiat na minga khat lusari le kisom nei sakawlh sen tak chunga chuang hmeichhia ka hmuwa chu hmeichhia chuan pon sen duk le sen lar asina rangka chak le lungman tam le tuikep lungin in chaya rangka chak no thilten om ami ngai china thilbol hlo khat akenga atini he thu ka khiat ma zong kha chuan Kamala Harris chanchinemo ama do dal zonga thu soyemo kanai ngai lo politics ka ngai ven lova hriat po ka heklo ma se he thu ka khiat hian min shop tak zetani chu wangin mi te ma pathian minglam thin hi tunge pathian ma thing che tong trai thin hi tunge Israel ram Tel Aviv khopuya tanga US embassy Jerusalem asan tu hi tunge eng president nge hetiang hian ti veto Mr. Trump chau hi ni pathian in Mr. Trump hi akmangaya athang bokani ani hi Jerusalem tungding le tu Nehemia ang mai khani chu wangin kumli dang khovel hi ala om kan du chuan du thanna dik kan siamanga yani ahnu zele ro chu pathian thu ani e tin zol nei sadu sandar salvaras hian CMFI Miracle Center a athu soina he in larna mu dan hi asoini ole tuna chuan coming US presidential candidate pani Donald Trump le Kamala Harris te thu soi hi ilo clear how ve ne te yang in khana nai zela pathian huat zong tak nau ti tlak le nei in ang in ko po poitilo Democrat lam chuan an din mun athalo de nan thiange America Christian te zinga vote an zong ve tatlat mai Evangelical for Harris tin an campaigna hei Christian channel rang chuan an du lo hle ni in evangelist ro pui tak blik rahamak ming ho in athu soi ro pui tak te chu an ron soi chhong boka hei blik rahama fapa America pastor lar berte singami Reverend Franklin Graham chuan Democrat ho pathian du lo thil te po thoble ngalin apa ming vote zon nan le politics thila an lo mang chu alom lo zia puang chu ngalani hetiang hian vote zon nan pathian thu le arong bol tu ming chu ko ra mang ma se ale lama chuan pathian ti na tak an nei lo zia le an mu si zia chu karma sa mai po khan an tilangani karkalta khan University of Wisconsin La Crosse Kamala Harris hian rally naya he rally thua soilai hian
mi puizinga tangin Isua chu pathian ani Isua chu lalani tia lo awan oma chu vele Kamala Harris chuan athu soilai chu ti topin chu mi te chu ena tak mo in om lo na tura in om nin ka hria ti na changa anui zat ngal pokani intended. Oh, you guys are at the wrong rally. he video hi social media lama a viral na sangal le poka news channel pakhatin hemi te pahni akomna thil om dan chu an soi chuaka he university a Kamala Harris in thu a soilai lo out to te hi Grandbet le Luke Polaski te niin zirlai an ni nge Kamala Harris hian adu du tan nauti tlak na dan a soi mek lain he zirlai pahni te hian Jesus is Lord, Jesus is King. Isua chu pathian ani Isua chu lalani tina no awa chu vele Kamala Harris chuan tak mo in om lo na tura in om nin ka hria nang ni chu khulama mitlem jok omna om turin ni tina changa ti chuan mi pui tam tak chuan he sirlai pahni te hi elsen takin an nui zat ngalani interview na an soile tanin he rol thar zirlai pahni te hian mi pui te chuan min nam sok soka min thama min chainom na na sa hle ni anti ma se chu tianga an hu sitna le diriam na te chu oi an ti lo thu soin Isua ngei po na sa takati du dale mu sit lo tuar to nia azir tir te po khan an tuar ve boka chu wangin kan chunga thil thang hi poi tina kan nei lo anti ni ani na taka chuan pathian rong bol kan nia kha reli a po khan chan thatak neya kal kan nia pathian in min tir ni nge in kan hria anti bokani Luke Polaski chuan Kamala Harris din na tanga yesom ni vela hla an om thu soin Harris chuan min ron huya musit takin min nuihsawh chuti lai tak chuan ka ngonga ka cross or chu kala chuaka ka hmuwa ti chuan herali tanga no chhuak kan ni ta ni ati Grandbet azok chuan Kamala Harris si atlinga ni vai chuan Christian te min rap bet leyang ti ka chiang Kamala Harris than tin ani chuan hei hi kan chan tur chu ni US mi pui za somnga ayatam Christian te tang hian a in la rang don le ni tina soya Catholic charity event Smith Memorial Dinner anti in khandona piaga president candidate te telvezi na dinara po Donald Trump chu kalma se Kamala Harris ro akal ve du lo tina soi bokani Grandbet a soi ang hian Kamala Harris hi Catholic boss site Smith Memorial Dinner kal ve du lo residential candidate kumsom ni chunga ahma sabera ni bokani ole kha tunlai Democrat Party le an presidential candidate Kamala Harris te che dan le vote zon dan ten om takania tuna chuan Donald Trump athu soile engwang ni Christian te hian an tan em na chan ilo clear ho vele te ang we have to bring Christianity back into our lives and back into what will be again a great nation Christian na hi kan nuna kan ko kir le ngaya namro pui kan ni na khan kan kir le ngaya ni tha tuma be ka to chung changa mi te chuan ka van nei zia le khovela mi van nei ber ka ni thu min thrila ma se kai chuan nilo van nei na ringot ani lo chu ai ro pui zok chu omani pathian in min chan him zo kani kati mi te na min thril thin ro pui ka ti em chu kha thina ka pumpel chan kha pathian wangania ani chu localin a chan him che ni a chan chu America hi chan him turin adu che ni minti ro pui ka tilutu pathian hi kanun na chan him tu ni chu po voi khat mai ni lovin voi ni lai min chan him ani thisen tam tak chuak ma se ka him ani a chan chu pathian kalama tangani min tong tai sak tu tam takan oma sir zam reng su engkema thale evek mayang zantin kan tong tai sak thin che min ti phei chu ka oi thailo hial zo kani ka chunga rin na an hat ema Mr. Trump hian he ram hi ati tang lam don ani America chu ro pui le dona kan rama Christian na akau kir le don ani anti ka fiat zong chu pathian hian kan ram hi mangai ema tu na su na le pathian poi soina hluar chho ta lo tukle hedin mun thalo takatanga tung ding le tur hian min du nin ka sia chuti ni lo se khasi lai mu khan min thel ka ring lo tin khang beina ka to zo zai tang khan ka dam chu ka ring lo And you believe in God? I do ani chon pathian hi ringe
ringe sakawlh na le Christian na hi heramina a hlau tak te zinga lian berani chu kan kaukir le angaya kan kaukir le thoi po ka ring thatani America mi pui zong te hian in Bible kan nei angai ipon tam tak kanaya ka le khabodu ber poni isiar tampo le arin tlak zir fe zelang Bible hi fin na khat hun kal to tanga zir tur le malam hunatan kai hruaina khatani chuwangin America hi tong trai na ramai siam liang o pathian in malsom cheu ro se pathian in America hi malsom ro se ole khang te kha komin US presidential candidate pani te thus soyania tin komin US in than hi apoi mo zual a tunlai khovel boina hi atipun nun zual don nge athel dai don ti chu tungi an than tinang ti a hian thui takai ngatani putrama atingani chuan he boina te hi darkar somni pali chunga achin fel tur thu alo soi tori If I were president, and I say this, I will end that war in one day. It'll take 24 hours. Mase Kamala Harris atingani ro chuan khovel in dona acho chuangai an rin thu tunlai khovel politics zirmi te chuan an soini tin hmeichhia hi a president ani chuan hun nuwa thil thleng tur Bible frillo na te hi thendik theina chance sang taka oma wangle kumin in than hi pathian le setena in baina nung ani thewangin ringtu zong ten putramatan hian itong trai puyang o tin America rama ringtu te chuan khovel puma ringtu te hnena tong trai pui turin min somani ole tuntumatan chuan khati zong khani le phosela video danga kain mule theu donia